Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Buschtaf S. An da kucke mer eis dat mol un. Voilà. Wann s de, ob s de, datt s du, datt s de. Déi eng nennen en den isoléierten S, déi aner nennen en de Verbindungs-S. Ëm wat geet et? Den isoléierten S ass eng euphonesch Liaisoun, déi virum Pronom du, de virkënnt. Le S intercalé est une liaison euphonique qui apparaît devant le pronom du oder de. Beispiller, Wann s de dat méchs, da gëss de glécklech. Si tu fais cela, tu deviendras heureux. Hei gesitt der den S. Wann s de. Mär soen definitiv net wann de. Mär soen do deen S, wann s de. An da schreiwe mer en och. Lo kann een natierlech d'Fro stellen, Soll ech den S net un de wann drunhänken, wann s de? Dat decidéieren aner Leit. Dann, ech maachen e bësse méi grouss. Ech weess net, ob s du. Oder ob s de glécklech bass. Do ass en nach eng Kéier. An e kënnt, wéi gesot, nëmme virun du oder de. Je ne sais pas si tu es heureux. Ech si rosen, well s de net kënns. Je suis en colère parce que tu ne viens pas. Do gesitt der en och. An dann hu mer nach e puer Beispiller. Hie weess, datt s de kënns. Oder hie weess, datt s du kënns. Ech weess net, wéi s du dat méchs. Dat ass egal, der kënnt déi zwee soen. Ech weess net, wéi s du oder wéi s de. Dat ass egal. Hie weess, wou s de bass. Hatt weess, wéini s de kënns. Also den isoléierten S kënnt ni am Ufank, dat ass scho mol wichteg. An e kënnt och ëmmer nëmme virun du oder de. Et gëtt och e Wuert wéi obschonns de, mee do schreiwe mer, oder obschonns hien, mee do schreiwe mer den S un den obschonn. Mä dat ass eng aner Geschicht. Wat ebe elo hei och interessant ass, dat ass eben déi Fro, Kënnt e just bei dëse Fäll, ob s de, well s de, datt s de, wéi s de? Ech mengen net. Ech mengen, do ginn et nach aner Beispiller, mee déi do si schonn net schlecht, wann Der déi dote verhaalt. A wann der nach aner Beispiller kennt, da kënnt der déi jo gären ënnert de Video an d'Këscht bei d'Commentairen setzen. Okay? Voilà, da maache mer nach e klengen Exercice. Weess hien, datt de muer net kënns? Also där muss do den S maachen. Mir soen definitiv net, weess hien, datt de muer net kënns. Mir soen, weess hien, datt s de muer net kënns? 2, Ech weess net, ob du dat scho weess. Ech weess net, ob s du dat scho weess. Hatt weess, mat wiem s du muer iesse gees. Hei hutt der de wiem s du, gesäis de. Hei hate mer just, wat hate mer hei? Wann s de, ob s de, well s de, datt s de, wéi s de, wou s de, wéini s de. An hei hu mer de wiem, mat wiem s de. Also et gi bestëmmt nach aner Fäll. Hatt weess, mat wiem s du muer iesse gees. An dann, wann s de akafe gees, bréng mer e bëssen Uebst a Geméis mat. An elo spontan fält mer och nach an, firwat s de net matgees, dat weess ech net. Wéi gesot, et ass net elo komplett dat hei, mee ech denken, et hëlleft iech awer dee Phänomen e bësse besser ze verstoen. An da klicken ech hei ënne riets op de Knäppchen. Fantastesch, alles richteg. Voilà. Dat war et och schonn nees. Da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.